halte en marchant. Une brume couvrait l'horizon. Maintenant, voici le clair midi qui surgit rayonnant. Le brouillard se dissout en perles sur les branches et brille, diamant, au collier des pervenches. Le vent souffle à travers les arbres, sur les toits, du hameau noir cachant ses chaumes dans les bois. Et l'on voit tressaillir, épars dans les ramets, le vague arrachement des tremblantes fumées. Un ruisseau court dans l'herbe, entre deux hauts talus, sous l'agitation des saules chevelus. Un orme, un être, ancien du vallon, arbre frère, qui se donne la main des deux rives contraires, semble sous le ciel bleu dire « À la bonne foi ». L'oiseau chante son chant plein d'amour et d'effroi. Et du frémissement des feuilles et des ailes, l'étang luit sous le vol des vertes demoiselles. Un bouge est là, montrant dans la sauge et le thym, un vieux saint souriant parmi des brocs d'étain, avec tant de rayons et de fleurs sur la berge, que c'est peut-être un temple ou peut-être une auberge. Que notre bouche ait soif ou que ce soit le cœur, gloire au Dieu bon qui tend la coupe aux voyageurs. Nous entrons. Qu'avez-vous? Des œufs frais, de l'eau fraîche? On croit voir l'humble toit effondré d'une crèche. À la source du pré qu'abrite un vert rideau, une enfant blonde alla remplir sa jarre d'eau. Joyeuse et soulevant son jupon de futaine, pendant qu'elle plongeait sa cruche à la fontaine. L'eau semblait admirer, gazouillant doucement, cette belle petite aux yeux de firmament. Et moi, près du grand lit drapé de vieille serge, pensif, je regardais un Christ battu de verge. Et qu'importe l'outrage aux martyrs éclatants, affront de tous les lieux, crachats de tous les temps, vaine clameur d'aveugles, éternelle huée, où la foule toujours s'est follement ruée. Plus tard, le vagabond flagellé devient Dieu. Ce front noir et saignant semble fait de ciel bleu. Et dans l'ombre, éclairant palais, temple, masure, le crucifix blanchit et Jésus-Christ s'azure. La foule un jour suivra vos pas. Allez, saignez, souffrez, penseurs des pleurs de vos bourreaux baignés. Le deuil sacre les saints, les sages, les génies. La tremblante auréole éclot aux gémonies. Et sur ce vil marais flotte, lueur du ciel, du cloaque de sang feu follet éternel. Toujours au même but, le même sort ramène. Il est, au plus profond de notre histoire humaine, une sorte de gouffre où viennent tour à tour tomber tous ceux qui sont de la vie et du jour, les bons, les purs, les grands, les divins, les célèbres, flambeaux échevelés au souffle des ténèbres. Là se sont engloutis les Dantes disparus, Socrate, Scipion, Milton, Thomas mourut. Eschyle, ayant aux mains des palmes frissonnantes, nuit d'où l'on voit sortir leur mémoire planante. Car ils ne sont complets qu'après qu'ils sont déchus, de l'exil d'Aristide au bûcher de Jean Hue. Le genre humain pensif, c'est ainsi que nous sommes, rêve ébloui devant l'abîme des grands hommes. Ils sont, telle est la loi des hauts destins penchants, tes semblables soleils, leur gloire est leur couchant, et fier Niagara dont le flot gronde et lutte, tes pareils, ceux qu'ils ont de plus beau, c'est leur chute. Un de ceux qui liaient Jésus-Christ au poteau
et qui, sur son dos nu, jetait un vil manteau, arracha de ce front tranquille une poignée de cheveux qu'inondait la sueur résignée, et dit « Je vais montrer à Caïphe cela », et crispant son poing noir, cet homme s'en alla. La nuit était venue, et la rue était sombre. L'homme marchait soudain, il s'arrêta dans l'ombre, stupéfait, pâle et comme en proie aux visions, frémissant, il avait dans la main des rayons.